Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saha huayyaṃ ehi, aggañcāya aggajāhi, sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upagahanimittaṃ. Saha huayyaṃ ehi, aggañcāya aggajāhi, sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upagahanimittaṃ. Saha huayyaṃ ehi, aggañcāya aggajāhi, sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upagahanimittaṃ. Saha huayyaṃ ehi, aggañcāya aggajāhi, sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upagahanimittaṃ. Saha huayyaṃ ehi, aggañcāya aggajāhi, sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upagahanimittaṃ. Saha huayyaṃ ehi, aggañcāya aggajāhi, sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upagahanimittaṃ. Saha huayyaṃ ehi, aggañcāya aggajāhi, sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upagahanimittaṃ. Saha huayyaṃ ehi, aggañcāya aggajāhi, sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upagahanimittaṃ. Saha huayyaṃ ehi, aggañcāya aggajāhi, sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upagahanimittaṃ.